Il mondo d'anno blu ma brucia un po' Gettando scocce da un balcone così non va Mamma mamma che c'è Rosina Vieni vieni Aspetta che poso la stiratoia Guarda nonna Ma che la nonna ti sta mandando i passini Lice, lice Ma chi mi ha scritto l'altra poesia La mia mamma è pacchiona E fa fedori peccume Ogni volta che l'abbraccio Mi viene manciaciume La mia mamma è tavennara Ed è pure sciacchiolara A picchiasse a mozzicuna Quando rompo le copie Rosina va sempre speritosa Se tu figlia mia Schifio come la comandante Si capite Sono tutti imperugliati Vieni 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 che ti pettino Avanti Avanti Rosina andiamoci a pettinare la mamma Mobile Mi chiamano Sì Sì Mi chiamano La mia mamma è Sì Sì Lice Sì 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 è bella, perché poi ti porto a Roma nel signor David, e Ido ti trova pure il posticino, chi lo sa, magari poi ci sparecchi la tavola al professore quando mangiano le ruffe terres, però prima di insegnare come mangiare in faccia Cristiano Zettina, figlia mia, che sogno contento, Rosina, balliamo, balliamo! E' una storia disonesta, e puoi cambiarci personaggi, ma quanta politica ci puoi trovare? Aaaaaaah! Che stai facendo? Perché mi ammucza di calunacca! A il letto! A il letto! A il letto! A l' letto! Avanti o popolo, senza mirutta, facemmo futta, facemmo futta!